Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Shh, shh, mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, stori am ddisgo gewn ni. Ti'n cofio, Plwmp? Un bore, dath Llew i lawr y grisiau yn grand o'i go, yn cario ces. Tybed ble roedd e'n mynd? Roedd pawb o'i ffrindiau eisiau cael gwybod. Roedd yn mynd i aros gyda'i ffrind am y noson, ac yn mynd i barti. Hwyl fawr, Llew! Hwyl fawr! Wela i chi fory, ffrindiau! Ar ôl i Llew fynd, roedd pawb yn ddigalon. Roedden nhw'n rhyfeithu amdano ac yn meddwl gymaint o hwyl fyddai cael mynd i barti. Wel, meddai Cyw, dyna griw diflas i ni. Rhaid i ni wneud ein hwyl ein hunain, ffrindiau, meddai Triog. Digon hawdd gweud, meddai Deryn. Ond beth? Roedd pawb yn crafu pennau ac yn meddwl yn galed. Hmm. Triog gafodd y syniad yn y diwedd. Beth am gael disgo? Gwych! meddai pawb yn llawn cyffro. Disgo amdani! Roedd tipyn o waith paratoi. Aeth Jangle ati i osod y goleuadau bob lliw o gwmpas y gegin, a dewisodd Bolgi gerddoriaeth ffynci i bawb ddawnsio. Wel, dyna sbort oedd disgo! Roedd deryn yn hedfan o gwmpas, yn neud y cha-cha-cha yn yr awyr. Dawns y glocsen oedd ffefryn Bolgi. Codi goesau'n uchel a chicio. Hoi! O, sôn am sbri. Ac roedd Jungle yn neud dawns y blode gyda'i hi hun, a bwnshin o flode. Ond lle roedd Plwmp? Roedd Plwmp wedi bod wrthi'n brysur yn gwisgo'i sgidiau sglefrio. O'dd e'n meddwl mai disgo sglefrio o'dd e. Dath i mewn i'r gegin ar andros o wib fawr. Wii! Ond, o na! Baglodd dros 'i drwnc. Syrthio'n glewt a tharo cornel y bwrdd. Aw! Roedd e wedi brifo ei ben-glin. O, diar. Oedd e'n crio. Aeth yr anifeiliaid ato i'w gysuro, a rhoddodd Bolgi blastar mawr ar y briw. Doedd Plwmp ddim yn gallu dawnsio mwyach. Tynnodd Cyw sgidiau sglefrio Plwmp a'u cadw yn y twll dan stâr. Roedd pawb yn garedig iawn gyda Plwmp. Daeth bolgi a siocled poeth iddo, a darllenodd Deryn stori fach i'w gysuro. Y diwrnod wedyn, daeth Llew adre, wedi cael amser da gyda'i ffrind. Ond, cafodd sioc pan welodd e'r plastar ar goes Plwmp. Bobol bach, be ddigwyddodd? Edrychodd pawb ar Plwmp. O, dim byd mawr, meddai fe'n ddewr, gan wincio ar ei ffrindiau. Tipyn bach o hwyl oedd y cyfan. Cyn bo hir, roedd y briw yn well, ac aeth pawb i'r parc am dro. Pam nad wyt ti byth yn chwarae gyda dy esgidiau sglefrio, Plwmp? holodd Llew. Syrthies i, meddai Plwmp, a, a nes i frifo. Dwi ddim yn hoffi nhw nawr. Twt, twt, dyre mlân, meddai Llew. Gewn ni sbort yn sglefrio yn y parc. Mae digon o le yn fan'na, ac fe fyddi di'n saff gyda ni. Roedd Llew yn iawn. Cer amdani, Plwmp, meddai pawb. Felly, aeth Plwmp i nôl i sgidiau sglefrio, a'u gwisgo nhw. Cychwynnodd yn araf a gofalus iawn. Ond mewn dim, roedd Plwmp yn gwibio'n braf drwy'r parc. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Dych chi'n barod am stori fach hapus? Wel dewch, gwnewch eich hun yn gyffyrddus. Heddiw, stori am gerddoriaeth gawn ni. Wyt ti'n cofio Jungle? Un bora, deffrodd Jungle gydag alaw yn ei phen. Roedd hi'n alaw dda, yn gwneud iddi fod eisiau dawnsio. Neidiodd o'r gwely a rhedodd i'r stafell molchi, efo'r gân yn dal yn ei phen, yn gyfeiliant perffaith i sŵn y sgrwbio wrth iddi frwsio ei dannedd. Rhaid i bawb ei chlywed hi, meddyliodd, gan frysio lawr y grisiau at ei ffrindiau. Doedd ddim isio anghofio'r gân, nag oedd? Yn y gegin, roedd Cyw yn coginio brecwast. Cydiodd Jungle mewn llwyau pren a dwy sosban gan ddechrau drymio. Symudodd ei choesau i'r curiad gan floeddio canu. Cyw! gwaeddodd dros y dryms. Cana efo fi! Ond roedd Cyw yn rhy brysur a drymio Jungle yn rhy swnllyd. Bydd rhaid i chdi fynd i rywle arall, Jungle, medda Cyw. O, Mae'n flin gin i Cyw, medda Jungle. Yn y stafell fyw, roedd Bolgi yn darllen llyfr ar y soffa. Bolgi, ti isio jamio efo fi? gofynnodd Jungle. Heb aros am ateb, cydiodd yn ei bas dwbl a dechrau chwarae'n wyllt. A bwm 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 bwm. Doedd Bolgi ddim yn hapus. Roedd o eisiau darllen mewn heddwch, ac roedd Jungle wedi tarfu arno. Yn sydyn, dyma ddau ben blin yn ymddangos o'r babell fach ar lawr y lolfa. Plwmp a deryn oedd yna. Da ni yn trio cysgu, medda Plwmp. Bydd rhaid i chdi fynd i rwla arall. O, oh, sori bawb, meddai Jangle yn ddigalon. Ath Jangle i'r ardd. Wrth ista dan goedan, ceisiodd chwibanu'r gan, ond doedd hi ddim yn teimlo mor gyffroes dim mwy. Roedd chwarae cerddoriaeth ar ben dy hun yn deimlad unig. Roedd hi'n dawel yn yr ardd, ond wrth wrando'n astud, dechreuodd Jangle glywed synau bach. Splish! Medda dafna dŵr o'r dail. Ribbit! Medda'r broga yn y pwll. Bzzzt! Medda'r wenynen yn brysur wrth bori yn y blodau. Roedd o'n swnio'n wych. Dechreuodd y gân adeiladu, gan dyfu'n fwy efo pob nodyn. Erbyn hyn, roedd yr adar yn y coed wedi dechrau canu hefyd, a'r wiwar yn dawnsio ar y brigau. Roedd byd bach yr ardd yn llawn cerddoriaeth, a phawb yn cyd-chwarae. Cyn pen dim, ymddangosodd ei ffrindiau yn yr ardd efo'u hofferynnau. Gawn ni ymuno? gofynnodd Cyw. Wrth gwrs, atebodd Jangle gan wenu. A dyma Cyw yn dechrau chwarae'r drymiau, Bolgi yn strymio cordiau ar y gitâr, a Llew yn tincian ar y piano. Ymunodd Plwmp yn yr hwyl, gan chwarae unawd ar ei drwmped, tra bod Deryn yn canu'r alaw. Roedd pawb yn chwarae fel un, a phawb yn dod â rhywbeth unigryw i'r gân. Enw'r gân hon, meddai Jangle yn falch, ydy Jingle Jangle. Y jingle ora erioed, meddai Cyw. Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Helo bawb! Ydych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch, gwnewch eich hunan yn gyffyrddus. Heddiw, stori am fethu cysgu gawn ni. Wyt ti'n cofio, Cyw? Un noson, roedd Plwmp a Deryn wedi swatio'n glud yn y gwely, ac roedd y ddau ohonyn nhw yn edrach mlaen at gael noson hir o gwsg. Ond, Roedd 'na un broblam fawr. Roedd y ddau ohonyn nhw yn cael trafferth disgyn i gysgu. Roedd Plwmp a Deryn wedi trio cyfri defaid, cyfri moch a chyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, daeth Cyw draw er mwyn i helpu nhw ddisgyn i gysgu. Penderfynodd Cyw ddarllen stori hudol iddyn nhw am uncorn, tylwyth teg a môr-forwyn. Cyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori hudol, roedd Plwmp a Deryn yn cysgu'n fraf. Yn yr ystafell wely drws nesa, roedd Bolgi a Jangle efo'r un broblem. Roedd y ddau ohonyn nhw hefyd yn cael trafferth cysgu. Roedd Bolgi a Jangle wedi trio cyfri defaid, cyfri moch, cyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, ath Cyw draw er mwyn eu helpu nhw gysgu hefyd. Darllenodd Cyw yr un stori hudol am yr uncorn tylwyth teg a'r fôr-forwyn. A chyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori, roedd Bolgi a Jangle yn cysgu'n braf. Roedd Bolgi wedi dechrau chwrnu hyd yn oed. Hmm. Ond, yn yr ystafell wely arall, roedd Llew a Triog efo'r un broblem. Roedd y ddau ohonyn nhw yn cael trafferth disgyn i gysgu. Roedd Llew a Triog wedi trio cyfri defaid, cyfri moch, cyfri dreigiau, ond doedd dim byd yn gweithio. O na. Felly, dath Cyw draw er mwyn helpu Llew a Triog i ddisgyn i gysgu. Darllenodd Cyw yr un stori hudol iddyn nhw hefyd, am yr uncorn tylwyth teg a'r fôr-forwyn. Cyn i Cyw gyrraedd diwedd y stori, roedd Llew a Triog yn cysgu'n braf. Ond rwan, roedd Cyw i hun angen cysgu. Swatiodd yn ei gwely a dechrau cyfri defaid. Wedyn moch, wedyn dreigiau. Ond doedd dim byd yn gweithio ac roedd Cyw dal yn effro. Trueni nad oedd neb arall ar effro i adrodd y stori hudol am yr uncorn tylwyth teg a'r fôr-forwyn i Cyw. Ond roedd pawb arall yn cysgu'n braf, yn breuddwydio'n hapus a Bolgi yn chwyrnu o hyd. Chysgodd Cyw ddim y noson honno. A'r diwrnod wedyn, sylwodd pawb i bod hi wedi blino'n lân. Roedd Cyw wedi blino gormod i chwarae cuddio efo Jangle. Roedd hi wedi blino gormod i chwarae gwisg ffansi efo Plwmp a Deryn. Ac roedd hi wedi blino gormod i chwarae yn y parc efo Triog, Bolgi a Llew. Eisteddodd Cyw yn drist wrth wylio pawb arall yn mwynhau. Y noson honno, roedd Cyw yn barod i fynd i'w gwely. Roedd hi'n benderfynol o gysgu heno. Swatiodd yn ei gwely a dechreuodd gyfri defaid, cyfri moch a chyfri dreigiau, ond unwaith eto, doedd dim byd yn gweithio. Roedd hi'n methu'n lân a chysgu, ac wedi cael llond bol. Yn sydyn, daeth Plwmp, Deryn, Bolgi, Jangle, Llew a Triog ar ras i mewn i ystafell wely Cyw. Dechreuodd y criw adrodd y stori hudol am yr uncorn, tylwyth teg a'r fôr-forwyn. Cyn i'r criw gyrraedd diwedd y stori hudol, roedd Cyw yn cysgu'n braf. Y diwrnod wedyn, roedd Cyw yn llawn egni, ac mi wnaeth hi chwarae cuddio, gwisgo gwisg ffansi, a mynd i'r parc efo gweddill y criw. Wel, hwre! Pan mae'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da, bawb. Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw. Mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Stori am llew yn colli ei pyjamas neu jangle a bolgi yn mynd am dro i'r syrcas. Plwmp a deryn gyda cyw a'r cangarŵ. Straeon y nos i sŵn y gwdi hw. Shh, mae'r haul yn mynd i'w wely. Mae'n amser i ni gael stori fach cyn cysgu. Shh, shh. Dewch nawr i dŷ Cyw i glywed stori fach am un o'r criw. Ie, dewch da ni fyd Cyw. Shh. Helo bawb! Odych chi'n barod am stori fach hapus? Wel, dewch. Gwnewch eich hun yn gyfforddus. Heddi, gewn ni stori am frechdan ben-blwydd. Ti'n cofio Plwmp? Roedd hi'n ben-blwydd ar Plwmp fory, a hoff beth Plwmp am ei ben-blwydd oedd bwyta ei cacen. Bob blwyddyn, byddai'r criw yn cymryd eu tro i goginio cacen pen-blwydd i Plwmp. Llynedd, nath Cyw gacen siocled enfawr. Y flwyddyn cyn hynny, gwnaeth Jungle bentwr o gacennau bach gyda eisin coch a glas. A'r flwyddyn cyn hynny, coginiodd Deryn gacen sgwâr binc gyda chanhwyllau streipiog ar bob cornel. Ond tro Bolgi oedd ei tro 'ma. Sut fath o gacen ti am goginio i Plwmp ar ei ben-blwydd, Bolgi? Dwi methu aros i gael tamed, meddai Triog. Be? Dy dro di yw i goginio'r gacen flwyddyn yma, Triog, nid fi, dywedodd Bolgi wedi drysu. Na, fy nhro i ydi hi flwyddyn nesa. Ti'm wedi edrych ar y negesfwrdd yn y gegin? atebodd Triog. Fe aeth y ddau i'r gegin i edrych ar y negesfwrdd. Ac er mawr syndod i Bolgi, Triog oedd yn iawn. O, mewn ysgrifen fawr, roedd y geiriau, Pen-blwydd plwmp fory, Bolgi i goginio'r gacen. O, na! Be wna i nawr? Does dim cynhwysion i goginio cacen benblwydd yma! Ac mae'r siope i gyd wedi cau ers oriau, meddai Bolgi'n drist. Paid â phoeni, Bolgi. Beth am greu rhywbeth o bethau sydd gennym ni'n barod? meddai Triog. Dyna i ti syniad! Beth yw rhai o hoff fwydydd Plwmp? meddai Bolgi, wedi cael syniad. Wel, mae e wrth ei fodd gyda brechdanau ham, caws a thomato, a dyw e methu cael digon o datws a selsig gyda grefi, meddai Llew. O, a phys slwtsh! Mae e'n caru pys slwtsh, gwaeddodd Deryn wedi cynhyrfu. Roedd pawb wedi dod i helpu Bolgi i ddatrys y broblem. Tra roedd y criw yn rhestru hoff fwydydd Plwmp, roedd Bolgi yn chwilota drwy gypyrddau'r gegin. Bendigedig! Diolch, bawb. Dwi am greu'r peth perffaith ar gyfer pen-blwydd Plwmp. Os wnewch chi gyd fy helpu. Cyn pen dim, roedd Bolgi wedi rhoi cyfarwyddiadau i bawb. I ddechrau, fe aeth Jungle ati i roi darnau o fara ar blat. Ar ben y bara, rhoddodd Deryn y pys slwj. Ar ben y pys slwj, pentyrrodd Cyw'r ham, caws a thomato. Ac ar ben rhain i gyd, gollyngodd Llew lwyed o datws, llwyth o selsig, a llond jwg o grefi. Erbyn iddyn nhw orffen, roedd y criw wedi creu brechdan anferth oedd bron â chyrraedd nenfwd y gegin. O'r diwedd, fe ddaeth y diwrnod mawr. Cerddodd Plwmp i mewn i'r gegin, a dechreuodd pawb ganu nerth eu pennau. Pen-blwydd hapus, pen-blwydd hapus, hip hip hwre! O, diolch bawb! Dw i'n methu aros i gael tamed o ga-. Stopiodd Plwmp yn stond a syllu yn syn ar y frechdan. O, waw! Gwych! Fy hoff fwydydd i gyd mewn un lle. Am syniad da! Y gacen, wel, y frechdan ben-blwydd orau i mi gael erioed. Diolch, Bolgi! meddai Plwmp yn wên o glust i glust. I ddweud y gwir, Plwmp, mi nath pawb rhoi help llaw i greu'r campwaith yma. O'r pen-blwydd hwnnw ymlaen, roedd hi'n draddodiad newydd fod pawb yn coginio brechdan ben-blwydd i Plwmp gyda'i gilydd. Pan mae hi'n hwyr ac yn dechrau nosi, does dim byd gwell na chael stori fach cyn cysgu. Nos da bawb! Mae'n amser mynd i gysgu. Bydd stori eto rhyw dro wrth iddi nosi. Nos da o fyd cyw, bydd stori eto rhyw dro gan y criw. Ie, nos da o fyd cyw.